Европа бірлігі Украин аяқабы ічін бергені ляғуэтті. Бұның ақында иқтисади инкишаф ве тиджарет назиранын муавины Наталья Микольская 5-й канал эфирінде білдірді. Оның сөзлеріне көре сонки вақытлары Украин енгіл санайсы юксек инкишафыны көстере. Украинада япылған аяқап олдықча рекабетчедір. Украин шаркетлері аяқапыны приват лейбл принципы бойынша тікмеге башлай. Шаркет аяқап ташлағаны алаве, ось башына мальземе фурнитураны сатын ала. Аяқапларыны Украина территориясында тікеве, сонра Европа бірлігі чаршыларына ихрач әте.